Ih hnoi wuov ong fin aengx daaih sau laangz aengx gorngv waac bun, gorngv wuov pa'li pa'laaix nyei jauv aqv, gorngv bun mienh muoz-doic muangx. Ih zanc yie daaih taux mv jiex laangz, yie daaih lorz mv dauh ong, mv zeiz gorngv ninh lorz yie ndaangc. Ninh lorz yie, ninh oix wuov zanc zinh nqa'haav nqaang. Mbuo fu'jueiv daaih mv hiuv nqa'haav nqaang naaic. Zanc zinh diqc daanx nqaang nor, loz-hnoi mienh nyei waac, zanc zinh diqc daanx nqaang. Nor ih zanc yie daaih taux ninh nyei biauv daaih, mv gaengh sipv nor, ninh mbenc ziangx aqv, mv gaengh sipv. Yie gorngv i ziex joux waac mbuox wuov dauh fun, Siou Liuz Hiaang. Siou Liuz Hiaang naaic, meih fu'jueiv mv baac meih maaih m'nqorngv benx domh mienh mi'aqv. Meih nyei m'nqorngv benx domh mienh m'nqorngv, maiv zeiz fu'jueiv aqv. Meih haih dorh ong mbuo mingh wuov Janx-Kaeqv deic-bung nziaauc, mingh naaiv mingh wuov nziaauc, meih haih dorh ong mbuo mingh nziaauc nyei. Ih hnoi yie aengx gorngv deix bun wuov sieqv meih, deix mingh gorngv bun mienh muangx nziaauc. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv, 10 hnyangx 9 hlaax, ih hnoi saeng-cietv. Ih hnoi saeng-cietv aqv. Mv hiuv nyei ziangh hoc, hiuv nyei ziangh hoc naaiv mbu'ziex dimv, la'gaengh yaac mv maaih. Hnangv nor liuz, hnangv nor maiv haaix nyungc gorngv lorqc. Yie daaih naaiv, yie oix ziux deix ninh gorngv bun mienh muoz-doic duqv hiuv. Yie mbuo juangc laangz mienh oc. Ih zanc naaiv maaih deix se gorngv naaic gaax, mv dauh Zanc Fin naaiv ninh yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, hnangv nor, yiem norm Hueic Hopv Guoqv. Naaiv yie mbuo naaiv loz-hnoi mienh gorngv wuov Huaang Maanz deic-bung oc. San Ga'lor Douv Dix deic-bung. Wuov deic-bung hipc nzepv, wuov ga'notv dorngx, hnangv nor. Hnangv nor liuz, liuz naaiv, yie dangh gorngv i joux waac liuz daaih tengx ninh sipv dangh zorc mienv. Mbuo duqv mbuo deic-bung nor hnangv nor zoux mv bei, yie mbuo naaiv nor hnangv gorngv mbuo maaih dorngx coux mouc nor, yie mbuo gorngv oix zuqc fiqv nyei, oix zuqc maaih zeqc maaz haaix nyei, hnangv nor. Zanc zinh mv baac maaih mienh mbuo daaih mbenc nyei lorqc, zeqc maaz mbenc daaih. Maaih sieqv se gorngv fiqv jiex, mouc sieqv se fongc horc, hnangv nor. Liuz, ninh gorngv deix mbuo loz-hnoi mbuo zinh baan mienh nyei waac, maiv gorngv daaih siou jienv dieh hnoi hluo gorn mouc baengx, hiuv duqv dorh haaix dauh jiez gorn. Yie loc gorngv deix mbuox mbuo mienh camv. Wuov dauh wuov mbuo loz-hnoi nyei jauv naaic ih zanc mbuo daaih nongc. Loz-hnoi naaic, hnangv hnoi yie mbuox mbuo wuov, ga'naaiv wetv mbiauh, zuangx jienv ga'naaiv wetv mbiauh wetv maengc ga'sie mingh liangx nor wuov. Ninh mv gorngv ga'naaiv wetv aqv, mingh liangx. Ga'naaiv mingh liangx. Lorz mienh daaih ndaauh daaih ong-taaix, goux mbuo liangx-ndeic ga'naaiv, mbuo nyei zuangx, mbuo gaeng-zuangx mingh liangx nzengc mi'aqv nor. Hnangv nor, loz-hnoi waac hnangv nor. Meih gorngv siec joux wuov, mbuo loz-hnoi nyei waac, mbuo zoux gong zoux ndeic zoux hnyouv yaac binc. Mv haih gorngv hnyouv lorqc, yie naaiv daaih ziangh ziouc yiem zuqc ga'naaiv dorngx mingh. Mienh gorngv huaanh maanz deic-bung, mouc nzamc ndiev mouc orm domh, zepv cien jienv zepv maaz maaz faan, yie mbuo daaih la'guaih naaiv yiem yaac deic-bung yie mbuo yaac mv biaux. Yie yiem qaqv maengx mungv wangv deic-bung cuotv seix daaih, daaih duqv 7 hnyangx yie daaih biaux njiec naaiv, daaih yiem naaiv taux ih zanc aqv. Deic-bung yaac mv biaux jiex, deic-bung yaac mv buatc jiex. Ziouc dingh ziouc fouv hnyouv mbuo yaac mv buatc jiex daaih. Cuotv seix daaih yie haiz hlo, yie haiz zoux, yie haiz nyanc hnangv. Yie mangc daaih norm daic mv baac da'biepv naaiv lorqc, mv haih jiex haaix lorqc. Daaih yie haiz mv dauh Jiem-Fin aac, ninh gorngv, ninh wuov meih haih dorh duqv yie mbuo nyei mbuox mingh taux wuov jiex Zong-Guoqv deic-bung nor, yie haiz nongx hnyouv camv gau, laengz zingh gau lorqc nduov wuov. Yie mbuo daaih ziangh ziouc mv haih mingh haaix ndau. Meih m'sieqv dorn mv baac meih ziangh ziouc cuotv seix daaih bieqc ziou cuotv nzengc nyei mienh, haih dorh duqv yie mbuo mingh wuov mbuox mingh duqv taux maiv wuov Zong Guoqv deic-bung naaic, yie mbuo haih longc hnyouv dingc aqv, laengz zingh zapv dingc aqv. Maiv haih gorngv hiuv lorqc, daaih gorngv ziex joux bun meih duqv hiuv, hiuv duqv gorngv mv dauh mienh naaiv ninh se daaih maaih biauv nyei, maaih laangz nyei nor hnangv lorqc. Mbuo gorngv daaih, ih zanc gorngv naaiv ninh maiv jaax-zinh lorqc. Dih hnoi mbuo suiv deic-bung mingh lauh deix, mienh cingx daaih jangx zuqc gorngv taux daaih dongh ndau wuov mbuo nqaapv fangx wuov. Mbuo nqaapv fangx naaic loz-hnoi lunx nyei ziangh hoc naaic, la'guaih nqaapv guangc jienv mingh. Ih zanc aeqv, nyanc cin nyanc waanc maaiz mv nzuonx aqv, m'deix fangx naaic. Ih zanc mbuo buatc daaih buatc naaiv ih jaax nyei, ih zanc nyei norm lungh ndiev norm hoh saeng nyei fangx naaiv, mbuo ganh zungv mv oix mangc mbuo ganh. Yie gorngv ziux mbuo ganh naaic, zuqc ziux ndau wuov, ndau hmuangx-hmuangx nor dorngx, njang nyei dorngx zungv nangh haih haeqv ganh nyei. Aeqv, zungv zinh ndaangc mbuo lunx nyei fangx naaic, mv hiuv duqv siou. Ih zanc mbuo maaih nyaanh yaac maaiz mv nzuonx, maaiz mv duqv. Mbuo mienh naaic, haaix dauh dongh wuov, mv maaih gorngv cuotv seix daaih se yietc seix a'mangc naaic mv maaih lorqc. Ninh laangz wuom ziangh hoc naaic ninh mv gorngv m'jangc m'sieqv, ninh nzueic diqv dien nyei laangz wuom ziangh hoc. Daaih mangc ndau ndiangx nqoi biangh wuov, ninh cuotv jangx nqoi daaih naaic, cuotv jangx nqoi nyei ziangh hoc naaic, haaix nyungc biangh mangc duqv jiex nyei. Aav dangh ninh taux ninh ziec ziangh hoc, mv benx mangc mi'aqv, daaih dongh mbuo mienh hnangv nor. Gunv gox, gunv hngongx, gunv gox, gunv jaic, gunv gox, gunv a'mangc, gunv gox, gunv hnangv mbing, hnangv nor mingh mi'aqv. Mbuo ganh deix jauv naaiv ninh maiv daaih biaux ndutv. Nziex ninh mbuo beic wanc jaa orqc, ndongc haaix butv zoih butv zieqv, biaux maiv ndutv. Hnangv ih zanc yie mbuo mv nyungc nor, yie mbuo ziangh hoc nzengc mi'aqv, yie mbuo yaac mv korv-fiqv yie mbuo nyei sin-sei, maiv korv-fiqv. Yie mbuo sin-sei naaic, korv-fiqv tengx mienh muoz deic-bung, korv-fiqv ninh mbuo butv zoih butv zieqv. Ih zanc jangv 50, 60 nyei mienh, maaih zinh maaih nyaanh, maaih dorn-jueiv nongx, maaih jaa-dingh nongx, dongh m'deix naaic ganh ninh korv-fiqv jiex. Yie hnamv daaih ninh mbuo mv baac korv-fiqv nyei, biaux maiv ndutv norm dorngx naaic. Haaix dauh yaac daaih oix zuqc juangc diuh jauv mingh, butv zoih mienh jomc, juangc diuh jauv mingh. Dongh wuov maaih qiex nyei ziangh hoc, mv fih hnangv hnangv. Maiv qiex ziangh hoc, juangc diuh jauv mingh. Hnangv yie gorngv wuov, taux ninh zueiz nyei ziangh hoc daaih zueiz aqv. Mienh maiv doic, daic mingh ninh mbuo daaih heuc janx-daic. Fih hnangv nyei, butv zoih mienh ninh mbuo heuc janx-daic. Ninh mv zeiz heuc daaih butv zoih ong, mv gorngv aqv. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv, dongh diuh jauv biaux maiv ndutv. Se daaih maiv daaih biaux ndutv. Se mbuo yiem deic-bung lungh ndiev, juangc laangz nongx, juangc deic-bung nongx. Mienh gorngv, gong hnyangx yietc kuaaiv duqv, gong zeix yietc jaa yinh. Meih mv duqv mangc piex yie, mv duqv mangc piex meih. Mbuo mangc ndau, gorngv hnangv nor la'haaix naaiv, daaih buatc mienh weih weih nyei daaih mangc aqv. Daamv hlo deix daaih taux ga'hlen, daamv faix deix yiem ga'nyiec nqa'haav nqaang 10 yiemc nyei. Youz jiex dongh maaih joux waac, ninh mbuo daaih taux daaih ga'hlen mienh mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei muoz-doic, taux daaih naaic gaax, meih zieqv duqv yie nyei, ninh wuov, m'joux waac, meih hiuv duqv yie nyei, meih zieqv duqv yie nyei, m'joux waac youz jiex nor hoc fatv haic wuov, ndau-mbaang kamx, yie haiz youz jiex m'joux waac. Ninh gorngv, aa dangh naaiv ninh mingh mbuox, o, daaih mv gaengh bieqc hnyouv lorqc wuov, ninh zieqv duqv yie nyei. Hnangv nor, liuz aqv, meih gorngv gaax meih cuotv seix haaix, biaux daaih naaiv biaux duqv mbu'ziex norm deic-bung, meih gorngv deix gaax. Yie, wuov, naaic yie se gorngv ziex joux yie cuotv seix dorngx oc. Yie cuotv seix nor mv baac daaih ziangh ziouc cuotv Janx-Taiv deic-bung lorqc. Janx-Taiv deic-bung mv baac ninh se maaih ziex norm, ziex norm gorqv, ziex norm guoqv. Yie cuotv zuqc naaiv ndau wuov จังหวัดพะเยา, จังหวัดพะเยา, yie qaqv maengx wuov พะเยา baac mingh deix wuov Maiv Jaiv naaic wuov, yie naaic cuotv seix. Mv baac mv zeiz ndiev mungv lorqc, Maiv Jaiv naaic ndiev mungv. Za'gengh yie jiex mbong, jiex mbong maaih nor daaih gorngv heuc meih jaiv laangz nor lorqc, heuc meih jaiv laangz nor. Yie naaic cuotv seix daaih duqv 7 hnyangx aqv. Nyei die nyei maa mbuo biaux deic-bung, biaux njiec naaiv weic hopv deic-bung aqv. Dorh yie, dorh jienv daaih, yie daaih, yie caux yangh nyei jauv daaih ken jienv dungz daaih, yie ken duqv dauh dungz nyeiz nor daaih zoux buonv. Njiec naaiv daaih zunv naaic yiem taux ih jaax ceix jiem wuov niaa, yiem ih zanc naaiv yie deic-bung maaih deix ninh mbuo biaux mingh gau yaac aengx biaux nzuonx daaih yaac maaih, maaih deix se daaih mv biaux. Yiem naaiv yie daaih ziangh ziouc jomc ga'naanh, yie biaux mv jiex deic-bung. Haaix dauh mingh haaix ndau yaac mv haih mingh, yie daaih yiem naaiv. Yie duqv 7 hnyangx njiec naaiv daaih yiem naaiv, ih zanc naaiv yie duqv ji ziangh duqv 88 naaiv loh. Weic yie yiem duqv dingc nyei lorqc. Yie naaiv yie cuotv seix daaih yietc norm jiu-saah mbatc nqanx yie yaac mv guangc lorqc. Daaih ganh zeix ganh nongc, nongc taux huv guangc hnangv naaic, hnangv gorngv biaux deic-bung guangc nor mv maaih lorqc. Biaux njiec naaiv daaih sin daaih la'guaih hnangv nor yiem, yiem taux ih zanc daaih. Yaac guoqv mv haih zoux hnyouv lorqc. Ih zanc nor daaih guaih naaiv maaih aqv, nyanc liuz bueix, mv maaih se daaih diev jienv bueix hnangv naaic hnangv nor. Maaih daaih nyanc beuv mienh bueix, mv maaih daaih hnyouv sie jienv yaac daaih zuqc bueix, taux mbuo bueix nyei ziangh hoc mbuo daaih zuqc bueix aqv. Mv bueix yaac haiz oix njormh. Ndau wuov, ninh biaux duqv faix haic. Nziouv, biaux duqv nziouv haic. Se gorngv 20 hnyangx biaux nor, ninh oix zuqc guangc deix wuov gu'nguaaic mienh wuov deic-bung. Ninh nor gorngv nor mv maaih, gengh maaih zuqc gu'nguaaic mienh. Ndau wuov, yie mbuo i dauh ong, ninh fingx Leiz oc. Mienh muoz-doic, ninh fingx Leiz, Leiz, Leiz hnyouv aqv. Ninh Leiz Leiz Hei, yie Leiz Bungh Baeqc. Hnangv nor se gorngv sieqv meih, meih ziangh hoc meih aengx fungx bun wuov jiex Zong Guoqv nyei mienh muoz-doic mangc nor, yie hnamv daaih waac naaiv nor, mingh duqv taux wuov nor, meih juix duqv mv deix waac taux wuov nor, ninh mbuo dongh gox deix, dongh yie mbuo mv baan nor fai njiec daaih deix, gorngv yietc baan i baan nyei mienh muoz-doic nor, ninh mbuo corc muangx duqv hiuv nyei orqc, muangx duqv hiuv nyei. Liuz dongh wuov ninh mbuo 10 lengh 20 hnyangx, 30 hnyangx douc nyei. Naaiv dongh wuov 20, 30 mienh nor, yie hnamv daaih yie ong mv duqv taux jiex naaic deic-bung, mv baac yie haiz naaic deic-bung mienh gorngv waac, gorngv waac nor ninh mbuo nyei maaih sin-qiex oc, maaih sin-qiex gan naaic Zong Guoqv kaeqv jaa nyei sin-qiex mingh camv mi'aqv. Yaac mv gorngv mbuo Zong Guoqv, mv gorngv Taiv Guoqv, mv gorngv Liaauc Guoqv, mv gorngv ninh mbuo nyei Jauv-Zei Guoqv, yiem haaix norm deic-bung, mienh lunx mienh gorngv waac zorpc jienv norm deic-bung nyei mbuox mingh, zorpc jienv bung nyei qiex mingh, hnangv nor. Nor dieh hnoi maaih ziangh hoc nor, sieqv meih mbuox ninh mbuo gorngv deix ninh mbuo nyei bung nyei Zong Guoqv nyei gorngv ndau Yunnaamh Saengv, Sai-Ziou Fouv, Guei-Ziou Fouv, lo haaix m'buoqv, Lorh Ciang Nquenc, Kai Huaax Fouv, lo haaix m'buoqv naaic yie zuotc mv duqv gorngv, buatc nzaangc nor hiuv nyei. Gorngv deix m'bung nyei, lorz deix m'bung nyei mienh gox mienh zinh baan mienh gorngv deix naaic deic-bung nyei bieqc cuotv nyanc hopv jauv, gorngv wuov horpc jaa mienh ding hnangv nor yiem, zoux nyanc zoux hopv, lorz zinh lorz nyaanh, hnangv deix nor mingh haaix diuc jauv, aengx mbuox ninh mbuo, aengx gorngv deix daaih, aengx bun yie mbuo aengx duqv hiuv, yie mbuo oix hiuv. Ndau wuov ziangh hoc nzengc aqv, mingh maiv hingh aqv. Hnangv se gorngv ziangh hoc aengx ndaauv deix nor, hingh mv hingh yaac maaih nyaanh mouc nyaanh aqv, mbuo gaav zinh gaav zangx mingh duqv taux nyei lorqc. Hnangv nor mbuo ganh ziangh hoc nzengc mingh, mingh mv taux. Tov m'bung nyei mienh muoz-doic, dongh yie mbuo mv baan yietc zeiz, njiec daaih deix zeiz, gorngv deix zoux cun zoux mouc lorz nyanc lorz hopv nyei jauv-louc, gorngv deix naaiv, gorngv deix naaiv mbuo nyei horpc jaa mienh kuv, hnangv deix nor yiem, hnangv deix nor nyanc, gorngv deix naaiv mbuo zong-zei fiou-zienh gengx singx nyei jauv, daaih bun yie mbuo, mbuo loz-hnoi juangc norm deic-bung, juangc norm nzangv cuotv daaih. Ih zanc bun nqoi gorqv-zeic guoqv hnamv daaih gorn-baengx, daaih duqv norm gorn-baengx. Peux, peux yaac peux mv camv. Hnangv nor, mbuo hnamv daaih doix-diuc nzengc lorqc. Zuqc mbuo laaix bun nqoi lauh daaih yietc bung, yietc jauv yietc jauv mienh yietc bung, zuotc mingh yietc bung. Hnangv ninh mbuo gorngv, ih faang hinc ih liv orqc, dongh norm dorngx ninh haih peux deix baav gapv dauh dorngx hnangv. Zien gorn, mbuo loz-hnoi juangc norm nzangv cuotv daaih, yiem Naamh Ging koiv ngaanc naaic yaac mv haiz gorngv haaix dauh sipv mienv, gorngv taux m'bung ndau. Loz-hnoi mbuo yiem naaic mv gorngv, mbuo daaih hoqc sipv mienv daaih yiem naaic Zong Guoqv, naaic Guangv Dong Saengv naaic daaih. Hnangv nor, mv maaih gorngv yiem Naamh Ging koiv ngaanc, mv maaih. Nor mbuo zaangc mienv daaih daaih yiem naaic Guangv Dong deic-bung naaic daaih, cingx daaih mbuo sipv mienv naaic mbuo gorngv naaic Guangv Dong Kaeqv nyei waac. Liuz daaih daaih sipv mienv ninh mbuo gorngv, yie mbuo mv bung ninh gorngv, gorngv ziec waac wuov, naaic se gorngv Janx-Kaeqv waac orqc. Hnangv nor, yie mbuo ih zanc sipv mienv mv baac se seng jienv hungh hoc, seng jienv naaic Mienh Guoqv, Mienh Guoqv guanv haax, 140 nienh hnangv nor. Yie mbuo daaih dorh naaic jiez gorn sipv mienv se yiem Taiv Guoqv yie mbuo yaac maiv haaix dauh maaih m'nqorngv funx cuotv dorh naaiv Taiv Guoqv jiez gorn, mv maaih. Naaiv daaih dorh loz-hnoi nyei guei gi nongc jienv daaih taux ih zanc nor hnangv nor. Naaiv se mbaac dauh orqc, gorngv maiv nzengc, gorngv maiv liuz. Naaiv se setv mueiz, se gorngv wuov dieh hnoi mbuo nqa'haav, mbuo nyei ziangh hoc maiv gaengh nzengc, corc oix zuqc aengx maaih gorngv waac buangh jaax hnangv nor. Se laengz zingh zuangx ziuh gorx-youz yiem lungh ndiev seix zaangc, bieqc ziou cuotv nquenc, lorz nyanc lorz hopv, mingh haaix bung se mingh zuqc njang-laangc jauv, mingh zuqc baengh orn jauv. Yiem njiec, yiem biauv se gorngv maaih mbuo nyei fing, maaih mbuo nyei sokv, nziex jienv hlo faix, dauh dauh baengh orn hnangv nor. Liuz aqv, nduov wuov, setv mueiz waac orqc, mbuo mv dauh, ih zanc mv zeiz taux dauh, mv baac yie mbuo la'bungx mienh naaiv ninh mbuo dongh wuov bungx nimc nyeic lorngh, bungx jiem baamh lorngh wuov jauv mienh camv nyei. Yie mbuo mv jauv, yie mbuo norm laangz bungx nimc nyeic lorngh, bungx jiem baamh lorngh, aengx maaih naaiv, nduov wuov bungx simv bungx yongc nyei mienh, yiem yie mbuo norm laangz hnangv nor. Liuz aqv, mv dauh naaiv ninh leiz-leiz mienh, ninh nyei dauh dauh mienv, dauh dauh yiem fin-daan naaic, leih cingx hmz lorngh orqc, ninh leih cingx hmz lorngh. Setv mueiz orqc, ninh gorngv i joux setv mueiz waac hnangv nor. Mbuo mienh gox mienh aah, gorngv waac zuqc, gorngv waac zuqc maaih deix ndie nyei. Waac gorngv lorqc, ih hnoi naaiv jiem-fin, mv dauh duqv ninh daaih caux yie gorngv waac, mv dauh naaiv jiem-fin, yie youc zanc fin, juangc zuqc norm fin mingh. Waac dauh yaac daaih maiv haih lorz mv buatc nyungc gorngv, yiem zuqc ga'nortv dorngx daaih yaac mv duqv bieqc ziou cuotv nquenc. Nor se daaih gorngv, daaih gorngv ziex joux bun meih duqv hiuv niaa. Dinh hnoi mangc gaax meih maaih ziangh hoc nor meih aengx mingh taux jiex Zong Guoqv nor aengx nqaatv deix gorngv deix Zong Guoqv waac daaih bun yie mbuo muangx, yie mbuo mv baac daaih zungv liuz daaih gorngv Zong Guoqv hnangv zungv haih jiex nor se waac dauh gorngv nzengc mbuo naaiv laengz zingh camv dongh wuov. Mbuo yaac mv zeiz bieqc ziou cuotv nquenc nyei mienh, daaih yiem dingc mienh liemh maiv haih lorz mv duqv nyungc waac gorngv, gorngv deix mv zingh mv ziaax nyei mangc, gorngv daaih ziqc zuiz nor se domh nzoih guangc nqoi oc, mv dungx hnamv hnyangx haaix jiex oc. Dongh mbuo mv baan naaiv daaih ziqc zuiz aqv, mv zuqc gamh nziex mienh gorngv mbuo loh, mbuo mv zuqc gorngv caux mbuo yiem ndongc haaix lauh ga'naaiv. Hnangv nor, naaiv ninh mbuo nyei naa mbaan oc, mbuo nyei naa mbaan naaiv mbuo mingh gorngv naaiv Janx nyei Janx-Taiv waac mi'aqv. Mbuo mienh gox mienh zungv lorz mv duqv waac gorngv, gorngv naa mbaan naaic. mbuo nyei biauv, mbuo nyei domh gaengh ndaangc huin mingh mv bung ndau naaiv. O, maaih loz-hnoi m'ziuh maeng ndau lomh ndiev m'ziuh maeng. Loz-hnoi mbuo buonv mbopv nyanc m'ziuh dorngc la'haaix dongh mv nyungc m'ziuh hnangv nor. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac, dauh dauh baengh orn. Hnangv nor dieh hnoi mbuo ganh zoix buangh jiex gorngv jiex. Laengz zingh oc, sieqv aac meih, mv dauh Liuz Hiaang, mv dauh fun naaiv, meih yietc dauh mienh guai mienh. Meih gorngv taux maaih ziangh hoc hnoi nzunc meih dorh mingh bun ninh mbuo wuov jiex nyei mienh mangc. Ih zanc naaiv yie mbuo aengx gorngv duqv aax daaih, mv benx hnyouv lorqc, meih fungx yietc duqv mv fuoqc dien lorqc, aengx gorngv taux mbuox meih hnangv. Hnangv nor oc, laengz zingh, laengz zingh.